Virus semper nos tin. Bo pregunta podria comenzar, Padre, si bo ta bisame, tin COVID? Si. Nos tin COVID. Y manera bo explica, nos tin uno pa dia, quizás 7 pa siman, cu ta uno pa dia y ora. Y lo maximo cu nos ta hayando 2 siman pasa tabata 10. Entonces, COVID ta presente, mesun COVID, mesun variante cu na april nos a duna conoce, cu ta e variante XBB.1.16, cu, by the way, ta un variante cu ta rond mundo y lo bueno di esaki ta, COVID nunca ta bueno, pero lo interesante di esaki ta cu los síntomas tan leve, pero cu ta contagioso. Entonces, en cada país de rond mundo, nan ta mirando cu ta subiendo los casos di mesun variante, dor cu ta contagioso. Un tiki mas contagioso, mi yam'e asina. Pero banda di esey, Aruba no tin por ke alarma, pasobra nos ta vacuna, nos tin basta hende vacuna, mi por elabora un tiki di cuanto hende nos a wordo vacuna, y banda di esey nos tin seis virus rondando na Aruba, pero no na Aruba, rond mundo. Pasobra los virus tan circula y no lubida, hubo por ahí un virus en 2 horas de Colombia aki, de Holanda 9 horas, y asina bo por keda menciona cu los virus tan presentes. Nos tin influenza, parainfluenza, adenovirus, rinovirus, imagina cuanto virus, sincitial respiratorio, metanovirus, después tiene una cantidad de virus que la mayoría de los síntomas, pa no bisa cu tan mescos, están representados en dolor de cabeza, dolor de garganta, quentura, quebranto de curpa, diarrea, sacamento, que men que bo tin una cantidad de síntomas y cada virus, ¿verdad? Cada virus de lo que nos están rondando en Aruba, tan conocí, simplemente que está en la época, ¿verdad?, en que circula. Manera no está queda, manera la Organización Mundial de la Salud ta keda pendiente di influenza, por ehempel, pa cuenta su comportacion cada aña y si tin cu varia ya of la vacuna. Y ahora eso te pasa con los virus. Están rentando uno a dos muchas más chiquitos, menores de 5 años al hospital. Pakico, pa sobre el rinovirus y el sincitial respiratorio, ta un virus cu ta vulnerable pa cierto grupo. Y el grupo vulnerable ta hende grandi, mayor di 60 aña, cu, by the way, tin algun malesa erbij, ¿verdad? Y esey no ta desconoci pa nos comunidad, pasobra nos tin un comunidad cu no ta completamente sano, nos tin un comunidad cu un riesgo bastante halto, un grupo, y den ese grupo tambe ta mucho chikito. Kico ta pasando? Cu uno cu otro, y mi tambe conta un pida de lo que no ta supone cu por ta pasando, porque Patria pi, prome cu bin aki nan, mi a haci mi huiswerk. Mi a tuma contacto cu cierto medico di cas, más o menos con los que están llevando un centinela, una registración, que no está un panel de virus, me llama algunos de nada pasar si verdaderamente tiene una avalancha para afuera y qué está pasando y cuáles son los síntomas. Me llama al hospital, me llama a tu instancia del hospital y, por último, toma contacto con Juris Cáceres, que está el manager, medicine manager del hospital, para si nos tiene algo diferente, algo extraño, algún virus, alguna bacteria. Nada de eso está ocurriendo. Manera bo a bisa, mesun virus, la comportación del virus keda mescos, bo ta haya hopi síntoma, en alguna persona ta mucho mas pesa cu en otro, y también la comportación de la gente misma. Pasobra si bo tin un condicion di salud cu bo sabi cu, bueno, por soporta un virus, seguramente bo ta bay haya mas pesa cu mi of mas pesa cu otro. Ban bisa. Dus, mas asina, mas huiswerk. No tin ningun virus straño, aparte di loke mi a menciona caba, no tin ningun bacteria straño cu ta matando hende y COVID no ta matando hende. Un persona tabata opgenomen na hospital y no a wordo vacuna. Pero rond di no solamente pa no tabata vacuna, tin un persona cu tin diferente malesa cune. Dus, la alarma nos tin cu para pasobra esaki. Loke ta biniendo y loke por pasa, no lubida, nos tin un cantidad di hende di vakantie y di ey tambe bin mas hende mucho mas malo. Dus, quizá tur loke ta bin ta importa, hasta dengue ta importa, pasobra rond del Caribe nos tin basta dengue. Tur virus aki nan tin su propio prevencion. Tur virus nan tin su forma di muri, ban yam'e asina, ta limitante. Dus si bo tin un virus, ¿verdad? Y, por ehempel, un rinovirus, cu loke ta bay congestiona ta bo nanishi, nister, dolor, un tiki dolor di garganta, pero bueno, ta quentura, bueno, ta malestar. Kico nos ta aconseha? Keda na bo cas, pasobra tur virus aki cu mi a menciona ta sumamente contagioso. Unda bo kier bo ta bay, bo ta bay plama. Dus, pa bo mes ta Saludable, si bo ta keda paden, bebe suficiente likido, mantene hidrata, come cuminda saludable, fruta, drumi lo suficiente. E virus mes ta bay muri. Y otro parti ta cu nos tin cu keda pendiente cu nos tin cu laba man. Pakico, tin su propio explicacion. Tur virus tin un capa, tin un proteccion, tin un paña, vaya asina, cu tin, ta conforma pa lipido, pa grasa. Kico ta e explicacion del habon? Cu e habon ta corta grasa, to. Na manera cu bo ta haciendo limpia e man, bo ta minimizando e transmision pa otro hende. Pa bo mes incluso, pa e reinfeccion. Entonces, nos tin y paracetamol, si bo ta cu ban bisa, e tosamento ta mucho mas erg y al final bo ta viendo cu keintura no ta baho, bo epa, aki algo no ta bon. Y awor bo tin cu yama y acudi na doctor di cas. Prome cu bo ta un complicacion cu un neumonía, cu un bronquitis y awor ta bay ta mucho mas dificil. Pa influenza, por ehempel, ta mata hende. Ta mata mas cu COVID, cu e COVID cu ta dando hoy en dia. O sea, la influenza ta uno di e virus mas pesa y hende ta manifesta cu ta sintiendo como un cacho. Malo, malo, dolor di cabes, dolor di garganta, dolor di curpa, no kier ni lanta, bo no tin hamber, bo tin diarrea, tosamento. Entonces, watch up cu esey. Pasobra si bo ta sinti tur sintoma ey, pidi ayudo cu e doctor di cas. Pasobra ey nos tin cu bay un tiki mas erg cu e tratamento.